Khut beng awng siasia vo. Hei, hei, hei. Halleluiah. Tua kik phot ni leh. Lungdam hang ei. A banban in ah hong zawhpih Pasian in ah minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khut lamto phot ni. Hei. Hei. Hoi. Sia Thawn khui hong pai ta ve tun a. Khut lamto, khut lamto. Dawi hawlkhia ding. Dawi i cih pen a kikawng a hapakte lo na i sunga pen hi na. Thadah-nate hawlkhia ding, khut lamto vo. Hih lamah Halleluiah ci ding maw. Tua taktak teh hih lamah Halleluiah ci ding. Tua teh hih lamah maw. Lamto vo, lamto vo. Thum vei pai ding, a nunung pen ah vantung lamah Halleluiah ci ding in ah, deihtak khut beng ah awng ziahziah ding. Tuni tak a na zasan nek bang a lenkhiat hang phamawh lo ding teh, a senpi hunte guang kik mai ding. Lamto, lamto. Na lawmte in dawi hawlkhia ciang nang na hawlkhiat kei leh na lawmta hong lut leh nang a omsah zian tawh nih suak ding ciang baih lo ding. Khat, nih, thum. Cikpi zong lau kente tua. Ut deih lo, lamto, lamto. Hei! Nakpi tak a maw, tu laitang natgual khong dawi cihcih nai ciang maw, tua teng hawlkhia ding. Khat, nih, thum. Hallelujah, hih lamah. Ha, na nung lamah kitum kha kei vo. Ha, pai lai. Ha, pai lai. Na nung lam. Hih lamah. Pai lai, pai lai. Hih lamah, hih lamah. Na nung lam. Hih lamah. Vantung lamah. Khut beng awng ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, na dawi gim hong veng sut ve na kici uh leh. Lo, lo. Tuang hi zaw deuh ve. Lo, lo. Lo, lo. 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 Halleluiah. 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 Zule maitaina in. Action tawh, action tawh. Amah, maitaina in. Cih bang thei lo ai ve. Deihtaka i maitai mahmah zong i mel deih bang nai luai cianga. Paunak 17:22 ahi aw, Lai Siangtho ahi. Zio, maitaina in. Maitai, maitai, maitai. Om phiangphau lo ding, maitaina in. Maitaina in. Cidamsak. Maigumna in khialkhual lai. Tua ciang maitai limlim ding. Amen. Hei! Hei! Vantung lam en to, vantung lam en to. Late 34 ci uh. Topa en unla. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Khutbetna piana ong ziahziah vong guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. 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 Late 28 tang 1na bang ci ta David in ah, Topa aw, ci vo. Samtangtang aw, na kam tawh pulak ciatciat to. Topa aw. Topa aw. Otna tawh nang kong sam hi. Khut lamto vo, khut bengin Topa pahtawi ong ziahziah leuleu ni guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Hei, tua ciangah tun pulak ni maw. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keimah a hi hi. Ci ding. Ci dia. Kam tawh pulakna hangin hotkhiatna kingah ci ven maw. Khut lamto le. I ci thei dia. Hong khatvei hong gen lai ning ei. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keimah a hi. Hei, lamto ding. Khat, nih, thum. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi. Khut bengna tawh kipsak sa zo guai. Halleluiah. Halleluiah. Ei, tua ciang tun khat lo leuleu ding maw. Hau zo. Hau ding hi lo, hau zo. Singlamteh tungah pen zawhsa hi na lak ding ahih ciangin. Ahi na le. Amen. Ei, hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba loh zo, leiba loh zo zong i cih kei leh i batnate khasia lua ahih ciangin. Leiba loh zo, hawmkhia zo. Nene ding hi lo, hawmkhia zel ding. Hawm thau kengkang lo ding, hawmkhia zel ding. Hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Halleluiah ci ding. I ci thei dia. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo Jesu hangin. Halleluiah ci ding. Khutan lo le. Tua bel dam cih phot ding, i citat nai ciang maw. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Tun ciam tuak mah ngei, la tua vo. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Na khut beng awng ziazia vo guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na gei-ate na nosiat in la maw. Na gei-a mihau khat tu hi patau ken lo maw na kici vo. Kici, kici, kizahpih kul kei. Na et kei na phone mang thei ding hi, hi lo va hi tua pen. Na gei-a mihau khat tu hi maw khat pen. Halleluiah. Hei! Hei, hei, hei! Tua ciang tun i muh nai loh teng la ding maw. Ei a pen muh loh a um ahih ciangin hong gen khin kai ve. Ahi na, i muhte mi a. I muh lohte ei a. Inn hoih mahmah khong mu mi a. Vantung gam mu nai lo ei a. Hei! Hei! Mawtaw hoih khong mu tautau mi a. Tua ciang tun ah muh nai lohte la ding lam vo. Amah ka muh ngei nai loh thupha cih khong lak dei ve. Amen. I gei-a i cite khong i muhmuh hi na lem lo. A thupi zawte la ding. A ci hoih zaw la ding bel i sam lo hi maw. Leitung thupha, Topa nga thuphate uh muh nai lohte la ziahziah ding hi a ngei guai. Amen. Kei bang ka muh ngei nai loh thupha cih i Kawlgam lam pana ka lak pihpih ahih ciangin ka muh ngei nai lohte mu takpi, ka nek ngei lohte. I nek ngei lohte bang kinen kithei pak lo vial ai ve. Khat peuhpeuh i cih leh a thuk veva khong pai ai ve. Khatvei coffee ka cih vial leh ka lai kunai sang kha zaw ka ciam leh nusia pah vingveng, pai pah vingveng. Tua ciangin i theih loh, i theih ngei loh nangawn a kine hi zen ah. Muh ngei nai loh thupha ka cih tun USA khong Topan hong musak in ah. Mundang va mu lailai dingin no bang koimah mu kha lo ding hi lai nai ua. Kei paina ding zui leu cin zawn law ding nai ciang a. Lamto, lamto, lamto. Hei! Ka muh ngei nai loh thupha, a nai no. Ka zak ngei nai loh thupha. Ka neih ngei nai loh thupha. Ka san ngei nai loh thupha. Mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi ci ding. Amen. Amen. A um lote a dingin bel haina ci ven maw? A umte a dingin Pasian vangliatna ci ve, Korin masa lian 1 neu 18 ta maw? Um philphel din la nia le guai khut lamto nia le kha ni thum. Ka muh ngei nai loh, deih taktak. Ka zak ngei nai loh thupha. Ka neih ngei nai loh thupha. Ka san ngei nai loh thupha. Mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi kha ve lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khut bengna tawh na kipsak siasia uh. Na lak le na pulak bangin hong piang ta hen. Halleluiah. Hei! Lungdam hang ei le. Tun Pasian tawh piangthak tate, Pasian tawh i kizopna ah maipha om ding ahih manin, Pasian maipha a mu nuntakna pen kizopna ahih manin ah, Johan a lian 15 a neu 5, Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Topa Jesu kammal cita hi a sit lian teng hi pai maw? Bang hong ci a hiam cileh, kei lenggu hing, a maih hong pia lai uh gawi, a kipiak zawh le maw? Kei tuni tua tawh hun thumna a hong ta hin lum kha man lo, tu man lo. Topa Jesu in ah i van hoih mahmah mawk hi ven. Hih bang khawng a kizang khai lo ve, baih mahmah lo. Topa Jesu in ah kei pen lenggui hing ci. No hih lai-ah a diangdiang Halleluiah a cite pen a hiang na hi uh hi ci. Pongman takin kei tawh thungetna, lasakna, kikhopna, sumpi piakna, Lai Siangtho simna, kei tawh, kei lenggui tawh nong kizopzop nak uh leh no a hiangte pen hing siset ding bek hi lo in ah gah liahliah ding ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna a hing ding, na nuntakna a palh den ding, na nuntakna maban a limci den ding, tua lai-ah kizopna na thupi mahmah mawk hi guai. Amen. Zan ni ciang ai le bel bang ai ta? Hehpihna. Hi ngiat tu zingsang dong hehpihna a kisia ngei lo gam hong pia. Halleluiah. A yang tun vantung gam lam ahi nawn lo. Hiah lei-ah na maban hong limci dinga, na inn na lo le na zi na ta le na tu na ta ah na nuntakna maban hong limcit nading pen guai bang hiam cileh i kizopna thupi hi. Pasian tawh na kizopna thupi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ne guai. Halleluiah, halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua hi cianga Lai Siangtho tampi takte gen zo kei ni na, a hiang David i tuamdanna tawmcik khat pulak nuam ing. Tuni hun nih nei nuam ih cia maw? David in ah amah i a tuam deuh khat a a omna khat om ai ve hi pa pen. Lai Siangtho en le hang Pasian in i veka hong it hi cih gupkhiatna thupai ahi teh hang. En le teh Job bang pen Job ah ci loin ka midik Job kici hi. Mosi bang pen hoih tak en le teh ama kiangah ka innsung thu ka ap hi ci-in tuam kep ai ve. Tuam kammal khat ngah ai ve. Abraham bang pen ka lawmpa ci ciat se ai ve. Amen. Thuciam Thak ah paito le hang Johan ci ziau lo, a it diak nungzui Johan. La i sakte lah deidan nei lo kei bang lel ci ci kei ve. Tua bel salvation gupkhiatna ah deidan nei lo. Aia gupkhiatna pai ahi lo. Leitungah hong zat nadinga nuntakna maban limcih nading pen Pasian ciapteh tuam khat na hih ding thupi ahi ve. Tua pen a tuam khat a maban nei na ut leh mi tawh a kibang lo khat mah nang a tuam khat na zon kul ahi ve. Halleluiah. Mi thu ngen lo nang ngen ding, mi kikhawm lo nang kikhawm ding, mi Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi mawk paupau nang mawk paupau lo ding. Mi online tutu nang a hoih bek thei ding. Hi mawk ai ve. A tuam khat pian khat na neite a tuam pian khat ompihna ngah ding nai ve. Halleluiah. Nungzui dangte bangmah ap kei ci khang hih thu i gen nopna thu. Peter zu kiangah vantung kong tawh nang kong ap hi. Ka tuute na kem in. Nang tung pawlpi ka lam ding hi. Peter zu tungah a tuam vilvel thupha kammal limci thum pau hi ei guai. Nungtolh lo maw? Ngen man masa pen a lawmteng kai in zolin ngah zaw lai a vek vua ngen man he than. Gethsemane ni huanah namsau tawh mi bil khat a sat khe pa. Aina, ak a khuang khesak, ak a khuangsak pa, thei ngei keng a ci pa pen Topan muan cih takah muang. Bang hang? A dang teng khempeuh Gethsemane huan pana taimang. A mante a tu ci kongmai, Pilat kongmai ciang zui ai ve. Mi tawh a kibang lo ciang khat a zuipi ta ai ve. Amen. Jesu a dingah a khut a lik ngam pa ai ve. Ute naute, a tuam deuh khat a Peter a na om mah bangin Topa zong a tuam deuh khatin kammalte na na zang mawk ai ve. A it diak nungzui Johan khawng na na ci ai ve. Tua ciangah tuninah Topa maipha a mu nuntakna pen kizopna thupi hi. Halleluiah. Hei. Tua ciangah David pen hih lai-ah ka et ciangah Sawltak a lian 13 a neu 22. Deih lua ing, hong zui mai vo maw? A David mun tengah nang min ding hi se nai ve. Ina, hong si le. Ka deih bangin a sem ding. Na inn ah ciah piau tua kammal na tate khangdong ina. Ka deih bang a sem ding. Ka lungsim tawh kituak mi. Jesse tapa David ka mu zo hi. Pasian in David a et tak ciangin seihuan sa mahmah ina, keima lungtang tawh a kituak ka nasem David ci leh mawk ai ve. Amen. Amen. Thusim khat om a na theih mahmah ding piangthak tate. Hih thusim hong gen nuam kai ve. David in bang hang Pasian maipha mu hiam? Mawhna nei lo maw? A khut ah sisan tam luangluai cia biakinn bang a lam kha lo ai ve. Numei mawkmawk tawh mawh zong hi lo ina, Uriah zi mawhpih ina, a Uriah gal sungah a si dinga sihtan a paisak in, tom gen le lutat muh le mareng muh, muh limci nih a nei ai ve. Ahi hangah Lai Siangtho sungah en leng, ka lungtang hong tuak ka nasem Pasian in aituam cih den kei, bang hang hiam? Ute naute, Pasian i lungtang a tuak mi khat na hih ding thupi hi. Halleluiah. Khut beng in a na kipsak ziazia aw guai, halleluiah. Khut lam sin aw le. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, vantung lam en la, ci ngaungau, lungsim takpi tawh ci ngaungau, ni maw, thum vei kha ni thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, ci lai vo. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khut betna Topa pia ziazia ni. Halleluiah. Halleluiah. David in pen Pasian maipha a muhna a thusim tuni-in ah hong gen nuam ing. Thuthuk ngeungau lawlawmlawm hi lo hi. Ahi hang amah mantaka Pasian tawh hun lai na na kizom mawk hi. Piangthak tate tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Hehpihna tawh bel gupna kingah mah vantung gam kitung ding hi. Ahi hang tua hehpihna ngahte pen Pasian tawh i kizopna a man mahmah ciang na nuntakna maban hong limci mahmah ding a, a gualzo nuntakna sungah na kalsuan ding hi. Tua ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kei no hong muhna ahi zong, ken no kong muhna zong thei khol keng. Ahi hang kei mantak Pasian tawh kizom hi. Ka maban ding Topa in hong pia hi. Tun zong kong pai pen khatvei sunsun visa ngah cia kong lensana hin ka lungnuam lo. Maban mun 20 val kinusia. Tung leng bawl ding bel ka dil a om. Pasian in maban hong pia. Amen. Ka nasep ahih manin ah ka lungdam hi. Nang zong na nasepna munah a limci mabante na neih ding thupi hi. Halleluiah. Tua ciangah David in bang hangah maipha mu hiam ci-a ken kankan in ka et tak ciangah Pasian tawh na cingkam mahmah mawk ai ve guai. Simkhawm ni ei a kammal pawlkhat maw. Hong si vale, Late 119, tang 147na. Khuavak ma-in tho-in huhna ngenin kong kiko a, nangma thuciamna hong tun ding lamenin ka om ni lo hi. Khatna, David in Pasian ngakkhol hi. Pasian kingaksak lo hi. Aman Pasian na ngakkhol hi. Halleluiah. Nihna, khuavak ma Pasian tawh a kihopa hi cih kimukhia hi. Amen. Amen. Tunin Pasian tawh khuavak ma a kihopa, Pasian a ngakkhol gige pa pen Pasian in kumpi dingin hih pa bel qualify hi, ki-fit hi a ci ai ta ve. Amen. Amen. Late nambat 5 tang 3na bang tha ngah mahmah ka ve. Hong si vo, Topa aw. Topa aw. Topa aw. Zingsang simin ka aw nong za hi. David in hih ci ngam hi ven. Topa aw, nipi zing zingsangin ka aw nong za hi ci lo. Zingsang simin ci ve. Amen. Ei zingsang sima hang hi ve hang hi na. David in, Topa aw, zingsang simin keima aw za teh ci. Tua ciangah Pasian aw nang za ding, Pasian in nang aw za ding. Tua gel a kiton ngiat ding ai ve. Johan a lian 10, 27, tu zingsangah ka mat. Ka tuute in ka aw za hi. Mangmuhna lian 3 a neu 20, ka aw za a kong a hongte. Hebru a lian 3 a neu 15, ka aw, tuni-in ka aw na zak uh leh na lungsim uh khauhsak kei un. Pasian aw za ngiat ding piangthak tate in. Amen. Amen. Mihing aw na tamzak leh leitung lam hi. Pasian aw na tamzak na leh na nuntakna limci ding hi mawk ai ve guai. Halleluiah. Hong si vele, Pasian in kei aw za ding a, ken Pasian aw ka za ding hi. Tua ciangah Rom a lian 7 a neu 4 ah bang ci ai ta? Note pen, note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi. Jesu tawh eite pen bang ci ai ta guai? Nupa. Nupa cih pen i vekin ah i theih ding hi pah hi. Kingai lo a kiteng kuamah om lo. Kingai a kiteng cingteng vive ahi ve. Pawlkhat ten bel a kingai uh hi kei, a kigawm hi ci pong maw. A kingai piante mah a kigawm nop hi e. A kigawm zawh thuai leh pite khat leh tangval kum 15 khat gawm ve baih dei a. Kingai tingteng a kiteng hi in, a yang i kitena i kingaih tawh kikhantul hi lo. Na kikhantul taktakna na thei nuamna i kiho tohtoh na teng ai ve. Nupa kiho ngei kei mahmah bikbek leng kivuak uh lo, kikhen lo a phamawh ai ve. Papi pawl, papi la pawl, papi tangval pawl. Na zite uh kha khat khawng hopih kei ve, kha khat tam lua. Ni thum khawng hopih kei leteh. Tuni a bang cihna le tu teng. Phone na sante zong pusuah kul sa khol keng. Cing pai de. Ang tel khial de. Hi mai ve. I kihona in ah nupa a kikhantulhna. Jesu tawh nupa cih hi ven guai. Amen. Dena hih lai-ah na dian lingling uh pen Pasian a hopihna hi ve. Tun Pasian kammal hong pulak ka hih ciangah Pasian in nang a hopih ahi ve. Hei! Thangkhan thawn aw a na zak leh keusa ciah ding. Samuel siampi Eli biakna tau biakbuk a va pai. Samuel neu lo mahmah lai. Pasian in Samuel, aman Topa aw za ngei lo ahih ciangah tai kaihkaih. Nong sam hi Topa aw, siampi Eli kiang va pai. Hong sam keng va pai in ci. Pasian in Samuel ci leuleu, siampi Eli kiang pai leuleu. Siampi Eli in thei ta. Tu a kipan aw na zak lai leh hih a om ing, hong gen in, Topa aw na ci in ci ahi ve. Samuel in Topa aw pen mihing aw a za den ahih manin thu tel thei lo in ah a nuntakna kizang thei lo hi. Kei aw a na zak leh na nuntakna limci thei lo ding. Pasian aw, kei Pasian hi lo. Korin nihna lian 5 neu 20 bang ci ta? Ute naute aw, Jesu tangin hong pai ka hi hi ci. Ken nai ngak zing gen lo, lumu zing gen lo. Aina Pasian kammal hong pulak ka hih ciangah hih tuni a ka thugente pen Pasian aw bangah na let khan theih leh. Halleluiah. Tua ahih ciangah Pasian aw kikhop ciangah na zak det pen a thuman pha mahmah ahi ve. Hong zui sin uh. Lai Siangtho i sim ciangin Pasian aw a za i hi a, thu ngenin laisak ciangin Pasian in ei aw a za hi. Aw kizakna, kihona a tam leh hing no suak. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vong huai. Halleluiah. Tua ciangah sermon khawng, tuni i phone khawng ah zong sermon tampi tak om ai ve maw? A ngaihtak Pasian kammal hoihte ngaingai lel ding. Tua hileh na nuntakna inn sungah i sakpih kei zong Pasian phatna la khawng i TV khawngah hong helhel leng pen nuam deuh se ai ve. Innkuan nin la sakhawm leng cih lai hon laitakah i kitot vat ding zong baih sam lo ai ve. Aina, i TV khawngah sikha ka khawng na lah leh ei zong sikha suak khin thei hi ve. Laktak he zong sikha vive hi thei hi ciangah. Tua ciangah zakna ci vo. Muhna, pauna. Na zakna le na muhna le na pauna in na kha control ai ve. Tua ahih ciangah tua pen thupi mahmah mawk ai ve guai. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ciangah ken David pen, aw Pasian in ka lungtang hong tuak a cih pen khatna ka muhkhiatna hawmsawn nuam ing. Khuavang ma-in Pasian hopih ta hi. Pasian ngak, Pasian kingaksak loin, zi kai loin, aman Pasian ngak khol hi. Amen. Halleluiah. Hei. Tua ahih ciangah a tapa Solomon dongah a kumpi tokhom kipai ve. Khang thupha ngah ahi ve aman David in. Jesu zong David suan kici ahi ve. A sihna khit, David in maipha ngah dan a sih khit nangawnah Pasian in khual lai hi ve guai. A tapa Solomon in a zite milim pasian teng hong biakpih mawk ahih ciangah na kheh luan nang aw. Na pa David khual kei ding aw ci ahi ve. A si khin David Pasian in a tapa hun a khual lai zen hi ve guai. Amen. Amen. Maipha mu lua ahih ciangah a hin lai-ah a tapa in a tokhom a luah ding khang thupha ngah. Tunin hih USA leitang na tunah na khang thupha ding, na taten a man Pasian bia khang thupha a ngah dingah nang pan kipan ding hi mawk ahi ve. Amen. Zomite khang thupha ngah tam lo, ka hauh lai-ah ci tam mahmah. Tua ahih ciangah tunin khang thupha thupi. David Pasian tawh mantakah amah kizom ahi ve. Mawhna nei mah, ahi hang amah Pasian tawh a kizopna Topa lungtang tuak ahi ve. Mawhna bawl ni a ci hi keng, maipha na muh ding thupi hi. Halleluiah. Ei, tua ciangah Solomon bangin, Solomon a lian 7 a neu 12. Hong sisin uh, zingsang tho baih in mangkawl singte a pak nai hiam? I en ding hi. Zingsang tho baih in cici ciat se ve. Mangkawl singte a pak nai hiam i en ding hi. Ci-a kei kiangah hong zing paite itna letsong ka pia ding hi ci. Tha ngah ngiat kai ve. Zingsang siala hong phong ngiat kammal khat hei guai. Hong sim pha lai ding. Hong zui ciat vo maw? Thawhbaihna Lai Siangtho. Zu he sia bel za thak sim in cin. Hi mah e. Zingsang tho baih in mangkawl singte a pak nai hiam? I en ding hi. Tua lai manah kong itna letsong kong pia ding hi. Zingsang tho baih a mangkawl singte a pak nai hiam a cih pen ei kiang bang hileh, khamtung lam bang hileh, hai khawng, thei khawng kilo in, kisun lawh lo in, kizing lawh ahi ve. Bang hang kizing lawh, sunte pai leng min na vel mang ding ahih cianga. Zingsang tunga hai khawng, thei khawng kizing lawh. Tua mah banga kei kiangah zingsang tunga hong zing paite itna letsong ka pia ding hi ci mawk ei guai. Amen. Biakinn na pai pah zo kei zong ei kiang khuapi ahih teh zingsang i thawh pheta bang ci ding? Halleluiah, Topa ci masa ding. Tua bek an pal hi mawk ahi ve. Halleluiah. Lamka ka pai lai-a CBN nupite ka tentan piak khat ka pai kikte teci hong pang kik uh ahi ve. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10 ahi ve. Na an pal tawh Topa zahtak in, tua hileh na inn dimin lenggah zu na nei ding hi ci. Tua ken bang ci hilh cian ka hiam cileh, an pal i cih pen maite maiga aktui aktak nate zong an pal. Aina, nisim i piak zawh leh pia ding. Aia, na ahi lo i sih dong an pal i piak theih khat hong gen nuam ka ve. Bang ai tak guai, i thawh pheta a dang pau nai lo a. Aina, Topa aw cia, Pasian nambat khat a hopih masate pen an pal hi pah a, na nuntakna maban a limcit loh phamawh ahi ve guai. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Tua cianga tunin zingsang tho baih ina aman Pasian tawh a kiho, Pasian a na thupisak, zingsang tung liana nambat khata Pasian a koih David hi cih mukhia hang ei. Khatna. A nihna, Late 119 tang 164na, nangma biakna ngeina kipte hangin ci vawle. He, ni khatin sagih vei kong phat hi. Tha ngah mahmah kai ve hi zong. David pen Topan kumpi ding ma, mihau ding khat ma qualify a sa ngiat ai ve. Zingsang khuavak ma Pasian tawh kiho ta. Leitungah en ve. Wanzi khat, mekuang lui ding khat, dahsah kamu, mipil, mihau, milian, mi mai-ah a tai, mi minthang khat peuhmah thohak om ngei lo vai ve. Lai Siangtho en leteh zong pen Abraham tho a cih khawng ki-at khol lo vai ve. Abraham tho baih a ci ai ve. Mosi tho a khawng na om lo ding, Mosi tho baih a ci ai ve. Joshua tho a cih khawng ki-at lo, Joshua tho baih a, tho baih a om ai ve, tho hak a om ngei lo, tho baih a ci ai ve. Lai Siangtho sungah Pasian sathau nilh, Topa mah mi mai-ah a na dawkte bang ai ta? Tho hak a om lo. Ka muih lian luan nai sawmin a tho hi om ngei ngial lo. Tho. Ka muih lian luan tho in hang gawpa. Ei nute i thawm a hangin ei bang ihmu lai cia mangmat kha zaw zel in. Tuzan ka mang a hang hang kha tam va ci. Lem lo. Tua ciangah David bel khuavak ma amah Pasian tawh kizom khin. Khuavak ma Topa tawh kiho khin. Nisimin Topa aw, zingsang simin ka awngzate a man teci pang ngam. Halleluiah. Tua pen Topa in milian ding khat a kifitsa hi mawk hi. Topa mai-ah tunin mi thupi khat, leitungah mi thupi khat na suah nadingin na kizopna thupi hi cih tuninah tha hong guan nuam ngiat ing e. Hehpihna a sang gupna ngah a tan nawn lo dingte tua tawh Pasian tawh a kizom letlet dinah Topan thupha pia ta hen. Hei! Pasian tawh i kizopna bang hi a, thu lamdang kei, dena hi lai-a i dian liatliatte, i khutlapte, i lasakte, i thungette, i Lai Siangtho simte, i piakkhiatnate, tua teng ahi ve i kizopna. Tua teng a man nak leh na nuntakna a hoih lo a phamawh ngiat ahi ve guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah hih lai-ah man, Topa aw, ci vele. Ni khatin sagih vei kong phat hi. Aman ni khatah bangzah vei phat? Sagih vei. Ei nipi ni khat vei, sagih a khat vei kikhawmin lap lo. A lap lo tata ciah baih nuam zaw lai. Hei! Biakinn kikhak lockdown sung bang a kikhawm lo tata heh vial lai ve. Kikhop suk lel ding hi, siate zong meidawi sang upna nei kei ci bia na. Biakinn kihong in hong pai tuan kikeu. Tua ciangah aman pen ni khata sagih vei Pasian phat hi ngei uh hi mawk ei guai. Ei kiang bang hileh Pasian kiang a na zuan tangtang hi mawk ai ve. Kikhawm cih ding ahi mai ve le. Amen. He, biakinn pai khawng thadah kei uh guai. Thupi hi. Late 122. Topa biakinn ah ci sin maw le. Pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi. Biakinn ah thu a ngen hi nai lo, Lai Siangtho a sim hi nai lo, halleluiah, amen ci nai lo, sumpi zong khia nai lo. Biakinn pana, nang na man na hia, nang na khedap bulh khin maw, pai na khoi, kithawi vo, khoi. Cia, inn ah i kithawi ngeingai a zakte Pasian lungdam mahmah ta ci mawk ai ve. Halleluiah. Hei! Tua ciangah kikhawm ci sia le. Naupang vaisak lel in kikhawm ci uh. Hei, kikhawm i cih pen mi tawh kipawl theihna hi, na kha mi na kha tai ve. Cina na damsak theih lo hang phamawh khol kei, mi sing thawh lauhlauh lo hang phamawh khol kei. Mi tawh kikhawm khawm a Pasian na phat khawm pen kha mi na ai ve. Kha mi mahmah in kuamah tawh kituak lo, lem lo. Ngalkhat bek ai ve a thang, a tang amah tangtat pen. Aina, ka uat gen bangte lawmte na sang zo diam thei khang. Han laka dawi lutpa pen cih kai ve. A dawi lutna pen hong hilh cian ngeingai uh hinah. Awng gawp hi a ci tawh, mi khawng delh gawp hi a ci tawh, puansilh nuam lo hi a ci tawh, a dawi lutna letkhana. Aina, he, suang tawh kisun liam gawp hi a ci, a dawi lutna tua tengah hong kigengen ai ve. Ai ang kei Topan bang hong telsak hiam cileh, hih pa dawi lutna a kilatna bang ai ta, mi lak ut lo. Han lakah amah kia bek om. Tua ciang mi lak ut lote pen dawi lut hi na. Na pa hong kikhawm kei sia a cileh dawi lut e ci ziau ding. A kikhawm nuam lote ci vo. Mi tawh kipawl nuam lo suak ahih manin dawi lut hi. Tua ciangah kikhop khop cih pen mi tawh kipawl khop theihna khat hi a, kha mi itna khat ai ve. Pasian ta na hihna a kilatna ai ve. Hei! Hei! Halleluiah! Lai Siangtho sungah Kha Siangtho kibuai ven maw? Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 4, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 15, Sawltak a lian 15 kei, 19. Kha Siangtho tua tengah kibuak toto, Sawltak a lian 10. Tua lai-ah Kha Siangtho kibuakna tengah Saul, Paul sim lo, Paul uh sim lo. Mimal khat tungah kibuak loin a lom vive lakah kibuak hi. Amen. Amen. Dai kawma a din khekhai laitakin kha kibuak hi om ngeingial lo ding. Lupna khanah amah kia hamham a online tutu in kha kibuak hi om ngei lo ding. Amah kia hamham a Kha Siangtho a tang hi om ngei lo. A kikhop laitak un ci ve. Sawltak a lian 2 bang. Aina, a kikhop laitak uh. Kornelia inn khawngah zong a kikhop laitak uh khawm. Mihon lakah kibuak hi. Jesu in khomun le ngasa a hawm lai-ah zong 5000 vak hi ven maw? A lom lakah kihawm ahi ve. A kiangah a lomte lakin hua hua nu cing teng pai lo a hian na puak sin uh cih khawng om khol lo. A lom a om tengin a ngah kha ahi ve. Topa maipha na mu nop leh, Topa thupha na san nop leh a lom lak mah om ding na hi ve. Halleluiah. Tha ngah kikhawm, tha ngah lo kikhawm. I lawmten khut bengbeng ei bet thadah amau bengbeng le i sungah dawi na taikhia ve, phadawm ahi ve. Tuni tengah ko Pasian phatphat no a hon khat lam lo viauten maw? Phamawh lo, nong lam lo hangah, na theih lo hangah, ka lamna hangah no a zong hon khat na dawi uh a taikhia ahi ve. Taikhia lua kisa nuam tuamsa nai ciang ua hong hi ciat kawikawi nai ve ua. Sei uan sa veve. Hei! Mawk e. Ei a lamte pawl koi thang pe nuam kai aw. Hong kilampih lote heh lo ding. Amah ei lam in lawmte in hong en cih hong nopse ai ve. Maw. Kon hong en kei le thada huai lua. Ei lam lam hong ki-en cih amah feeling lua e. Hei! Topan minthanna tang ta hen. Tua ciangah kikhawm khawma mi lak mah a om. Tua ciangah David pen Pasian tawh ni khata sagih vei kizom ai. Sia Lalnote kiangah Sia Tham hong gen khat tha ngah mahmah ka ve. Nupi khat kikhamisak lua ci. Khami lua mahmah i ciangah mi hoih a sak om lo. Hua nu tua lam nu taktak gilo hi, tuibuk namsa namteng tawh liai luai gina ta. No teng tawh ka kikhopkhop sangin a ka inn a kei kia om leng se se se, halleluiah, hai se, harababadadadada ci-in amah kia kisian suahsuah in a inn a om cipin kikhawm nuam lo, kikhawmte nin sa lua. A tawpte kum khat cing ta, kikhawm tuan lo. Pastor pa zong va pai in a ci ai ve. A nih ua mei awi khawm in a pau mahmah lo. Pastor pan tua mei-am lela khat la in a tepkhia in tua nupi nu mai-ah koih, pau lo. A mei pen tawmtawm a hong mitmit, hong mitmit, hong mitmit in hol hong suak. Tep leuleu in koih kik leuleu. A koih leuleu le hong am kik leuleu in a hong am kik hi. Tuate amah zong cia hi ci. Nupi nu pen Kha Siangtho in theisak in a, aw, kei kia kikhamisak a ka om om leh hol suak ding ka hi ve maw? Am lak mah, hih a lawm a hing litlet lak mah om suk lelleng a kiam mai zaw ding hi ei ci a. Tuni-in a khawm sung mah a om ding Topan thupha pia ta hen. Khutbetna tawh na kipsak vua guai. Halleluiah. Tua ciangin ni khatin ci vo. Sagih vei kong phat hi. Tua ka hilh cian cil lai-a Pasian aman ni khatin sagih vei phat a, zingsang nai 5, zingsang nai 7, nai 10, nitak nai 1 cih bang dana nai 20 le nai 4 a hun sagih la hi ci-a i gama khut ka betsak ziahziah ahi ve. Tua lamlamte ka telte Topan a thuk zaw khat hong theisak ahi ve. Sagih cih pen Judah mite i nambat simna khatna a geih song ahi ve. Giat tam zaw lo. Tuate sagih cih pen Pasian nambat, gualzawhna nambat. Jordan gunah sagih vei kidian. Jericho sagih vei kimvel in. Sagih cih limlim, guk cih pen 666 dawimangpa nambat ahi ve. Amen. Tua ciangah sagih cih limlim pen amah a geih song hi ta. Ei a bel thum ahi ve. Mai zong i sin ciangah, hello, one, two, three, kici ahi ve. Four, five, six, seven, nine, 10, pai ngei lo ahi ve. Tua bang a ciam le mai sut ding pet tam kha ding lauhuai. Hello, testing, one, two, three, a kici. Van zong i dom ciangah, khat, one, two, three, ci a kidom ai ve. I dom zawh kei leh four, five, six i cianga a nambat bek pai in a van pai lo ai ve. Sia Kam Hau in van i dom cianga a nak ot lote a dom lote hi ci. Thu theisa. Amau dom lo ai cianga khat nih amau awng zo lele a dom taktak ten bel. Tua ai cianga ei a pen i kitot cianga zong a khat veina, a nih veina, a thum veina cih khat om hian maw, kilawn mang sawm veng. Ei a pen thum, Judah mite pen amau pen sagih hina. Khat pang pai, Topa, mi khat mawhna ka maisak ding ciangin sagih vei dongtak maisak ding ka hiam ci ven maw. Topa Jesu bang ci, sagih vei maisak inla a giat veina vik phei in ci lo ai ve. Sagih vei mun 70 vei na maisak in a cihte khangsak, 490 vei khangsak tua a cinte thuk thei ta a cihna zong hi lo in ah maisak suaksuak cihna. Sagih cih limlim pen giat kuate sang tamzaw. Tua ciangah David in ah ni khatin sagih vei kong phat hi a cih takte nai 24 ah hun sagih la hi lo a, kong phat tawntung hi a ci ai ve. Halleluiah. Tu zingsanga siapa ang cih. Zingsang, zo le, zingsang Pasian, nitak Pasian, sun Pasian, hun khempeuh Pasian, zui cidam Pasian, cina Pasian, daupai Pasian, daupai lo Pasian, hun khempeuh Pasian, mumang pau nangawna Pasian hi ta hi. Halleluiah. Khut bengna awng sia kipsak sin aw guai. A pau sia la Topa hi den ai cianga amah pen Pasian gimnam ah a nam ai ve. Khaini muamte a pum nam kei dana phaya luan mu a gimnam ah a nam ngiat ve. David pen a pau sia la Topa Pasian ka gilpi aw ka aw Topa hi den kei ve. Tua hanga amah pen Pasian tawh a cingkam pa ai ve. Halleluiah. Tun kei bang kong pi kua zaw October ni 10 pan aih cianga zan te ka gei a kuamah om kei a hin ka tate tawh bang tentan khulsoi ka bawl uh cia ka taten pa nang zan te tentan piapia nai maw? Mumang paupau a khatna ah khong ci kai cianga kigim luai cia i mumang pau nangawna Topa kici kei ta hi. Tuni zong hun va zang kawikawi. Kei kithawi man lo hi teng. Kithawi kul kha lo kei a bel lem le laih cia maw? Siagen pu ban velvel hi ta hi ve. Hoi hong sa lua hi ta. Piu peu cia de. Tun Pasian thu gen hi maw? Ka a mi gensia nuam lo zong hi khol lo. A mi gi zong hi khol keng. Man ngial lo. Mi gensia sete pen lungsim hoih lo hi khol kei. Man lua. Cim. Hei hai maw? Tua ciangah Pasian tawh a kizom mite ahi din Topan thupha ta hen. Halleluiah. Tua ciang amah pen ni khata sagih vei Pasian tawh hun la na ngai. Khuavak ma Pasian ci khin ta. Pasian kingaksak lo man Pasian ngak khol khin ta. Amen. Tua ih ciangah aw nang bel kumpi dingin kifit ciai lawm. Milian ding khat mah hi mawk ciai. Tunin Topan nang pen na upna pen vantung gam na tun nading hin tua na omzia pen Topa maban limci na neih theih nadinga na omzia hong kikek khat hi na. Halleluiah. Gen pahpah kai ve. Tapa taimang thu ka genteh. Tapa taimang in vokcin dinga omna mihaupa cia vokcin tektek nasep a zon hi zenzen lo hi guai. Mihau cih ven vok bek na semsam dei a. Ganhing ai longa bawng a sial a kel khat zong om ve a namtui zaw deuh. Ai na. Tuate company nasepna a tuamtuam internet tawh nasepna computer tawh nasepna a sensang zaw deuh zong aircon nuai khawng zong om lo nia mihaupa cih ven. Vok bek bang nei ding. A yanga tapa taimang a pai takteh mihaupan ama omzia tawh kituaka nasep a na pia na hi mawk ai ve. Amen. Lawmpa a sam khawng kiphek neunau, a mitnai khut tumcia khat pha, a lawng pen tawh kikek a sunga tawh vang thum. Hong pai niat nuat khut la lam lo, la la sa lo, thu la ngen nuam lo, kikhawm ngei lo, apkai khengkhang khat ta sam kizial neunau khat hang pai. Mihaupa in lawhna tuh lawm em? sum thalawh ding na nei na, a va cih leh mihaupa in, nei mah ing ing lawm, nang tawh kituakte om pah ei ci ai. Aina, nang tawh kituak om ei, vok va cing o. Hi pa ei. Tapa taimang, a taimang ta teuta zong inah iPad khat tawh pai ding hih bang sensan khat. Mihaupa. Halleluiah. Hava. I dam em? Nasep ding na nei hia? Cih leh hih bang sensan khat pen vok cing ding cih ding pen ana huai pian mawk ai ve. En dih ve vua. Vok cin mel lo limlim hi ven. Um lo maw en ve. Lemlel lo maw. Hei! Hei! A telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Tunin i kikhop nak leh a hau Pasian a bia ahih manin nasep a zong, Topa maipha a zong hi ve. Na thunget dan, na khutlap dan, na ki-ap dan, na kithawi dan, na om dan a Topa nasep hong pia ding ahi ve. Halleluiah! A hau Pasian a bia hi. Nasep tampi tak a nei Pasian hi. A mailam neh, diangphei, thu ngen, kithawi, hoihtak kithawi setset, Lai Siangtho tawi, hamhau lo, kikhuatkhuat, napkhawng siaksiak cih bang lem lo. Thu ngen, tuate nasep hoih Topa in hong pia ding. Ei lam bangah ka gente heh kei uh ahi ve. Tapa taimang pen gina lo baih ciangah vok va cing o ci lo, hol va khu lo kici na. Hia bel hol khu lom sam kei nu ci na. Tua ahih ciangah tunin nasep hoih a mu, nuntakna maipha a mu Pasian tate ahi dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen o. Halleluiah. Hei, tuate David i thutuamna tua teng ahih banah Pasian maipha a zonna khat thupi sa lua ka ve. Late 84 sungah mun dangah ci uh le, ni 1000 om sangin nangma kiangah ni khat. Ngoi, ngaihsun, ngaihsun, Pasian a teel dan. Mun dangah ni 1000 sang nang kiang ni khat ci ven maw? Mun dang na theina, hua lai-ah dailen buk gei khawng a gen hi kei. Hua gampalak khawng a gen hi lo, lampi khawng a gen hi lo. Mun dang bang a iahkhiatna, leivai-a nopsakna 1000 a gen ahi ve. Muhna tawh nopsakna, zakna tawh nopsakna, nekna tawh nopsakna, sum le pai tawh nopsakna, nikten puansilh tawh nopsakna, numei pasal kithuahna tawh nopsakna, ahih kei leh liangko za tutphah deihna tawh, aina, mun deihna tawh, zaliatna tawh nopsakna, leitung vai-a nopsakna khempeuh 1000 sang nangma inn kongkhak cing piada chowkidar. Hua lai-ah nahte kiate a tawm, zitan bu hawm khawng a tawmte na kiang hi peuh leh ut zaw ing. Mun danga leivai-a nopsakna sang nang kiang a ni khat ci-in ka gen nopna ah, leitung teel loin Pasian teel hi. Mun teel loin Pasian teel ahih manin mun teel lo pan mun ngah hi ve. Hih thusim i theih ding thupi a guai. Amen. Biakna sung, nainganzi, leitung, i kipawlna society khat peuhpeuh mun kituh vive i ve i vekin. Nasep zonna zong mun kituh vive i ve, a kiphu tultulte i ve. Mun na deih taktak le aw, mun neipa Pasian David mah bangin teel in. Mun neipa teel leteh mun hong pia ding i Pasian ahi hi. Halleluiah. David in kumpi tokhom teel lo ahi ve. Mun dang ni 1000 omsa, nangma kiangah ni khat ci-a Pasian teel cinten ahih cianga, a galtai kal zong a kumpi tokhom Topan kuamah pia lo bi, a tu ding pa mah tusak lel ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Kei Pasian in hong hehpih inah mun zong nei lo mah kai ve, kei zong mun nei lo pawl hi. Pasa la hi lo. Section te hong zop la hi lo. Association i hong zop la hi lo. Mun nei lo pa kai ve. A yang Pasian teel tinten lelin khut bengbengin diangdiang lel kaih cianga Zogam bup Kawlrang suka pulpit teng khempeuh Topan ka mun hong suaksak in. Kawlpi khua sungah pawlpi lian na khutme kuai lecin nambat khat Leipi Tuiphum khawng. Khuazang nih sanga tamzaw ai. Inn za gukguk a pha uh ai. Sumpi dong leu pek khat ta khet ta dong tam veve le lai. Kawlpi Agape inn za nga inn za guk khawng uh hi le lai. Topan mun limci Pidawta tuiphum khawng, Topan mun hoih khempeuh ah Topan ka mun ding hong suaksak. Bang hang? Aussie va pai, Mangkangte pulpit khawng, hih khawng zong Mangkang ta mah ai ve. Nuam lel ai ve. A lamte a sih khit mel zong theih lo lel ka ve. Mun teel lo, Pasian a teelpa Topan kei mun hong pia kawikawi ai ve. Nang zong tunin pulpit gen hi pah khol keng, Pasian teel in, company tuamtuam tam ta leh nang mun hoih hong pia ding Topan. Khangnote a diakin Pasian a teel tinten in Topan thupha ta hen. Leitung i hong dep nang, a tuamtuam i hong dep nang, phamawh kei, mi kikhawm lo nang kikhawm in. Mi in thu ngen lo nang ngen lel in. Mi vakvak nang vakvak se dah in. Mi Lai Siangtho sim lo nang sim lel in. Mun hoih a deih i Pasian ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin ah ka thugen a zo lam ding hi tangin ah, Topa Jesu in kei lenggui hi, no a hiang na hih manun kizom ni. Aina, thungetna tawh kizom in, Lai Siangtho simna tawh, Lai Siangtho sim cih pen neu ngaihsut kei uh guai. Tampi tak a lot ngah kei na hih sang a simsim mi khat na hih ding thupi zaw lai a ve. Amen. Tuate hih Lai Siangtho sim pen a vekal lo i zawh sawm leh i lungke baih lua. I thadah in, i simte zong i ihmut suak ai ve. I ihmut suah nadingin sim leng la suak lo ai ve. Bah mi ton dan in. A lamdan dan. Tua ciangah gual 20 khawng simsuk ding, khup ding. Nasep ding teng sem ding. Vaitung kisil nai lo, gual 20 khawng simsuk ding, khup ding. Na hih nop teng hih ding. Lum ding. Puanzak kiden na sukpah nai lo ding, gual 20 khawng simsuk ding, khup leuleu ding. Tua bangin hih to leteh a tawpna lamteh nopsa dingin, khumsa dingin, zongsang ding nai ve. Amen. Hei, tua bangin ah Pasian kammal tampi tak na sungah na neih nak leh na simsimna Lai Siangtho kammalte zatkhuan Topan hong pia ding hi ta hi ve. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua teng hi ei. Na zang nop lailai uh pen ka lungkim lo. Bang hang? Tua ka gen teng nuntakpih sawm taktak hi lecin, zuih sawm hi lecin, Sia Thawn, tua zah gen uh hoih ta ei, khantawn sikhop ding ei, nong cih ding uh hin. Zuih tum khol lo na uh hiam ah? Hei, ci lai ciang ua. Tua kong gen teng pen a sawt lo hanga i khantawn sikhop ding hin. Pasian tawh. Tua pen kuakua a genpa kipan, Pasian nasemte a kipan, a sem lote a kipan, i veka Topa tawh kizopna. Amah ei Pasian tate i pi ciang pen, i kitehna pen bang hiam cih leh, a zia chian khawng hi lo ai ve. Degree bangzah nei khawng hi khol lo ei a pen. Sum bangzah nei hi khol lo ei a pen. Topan hih pa koici ompih, hih nu koici ompih, amah Pasian tawh banga kizom cih pen i teci ai ve. David mantaka Topa tawh kizom ahih cianga aman angtanhuai mahmah teci panna nei ai ve. Na theina, hong zui. Ka galte mai-ah an nong lui hi. Pasian in thupha a piak ding takteh nidanga a galte mai-ah angtang tak dinga teci pang dinga lui phiuphiau ai ve. Dai kawmah thupha hong pia hi cih bang om lo. Lupna khanah hong pia sim hi cih bang om lo. Ka iptang guan sim hi om lo. Ka galte mai-ah, tunin maipha hoihtak na muh nak leh nang hong gen siasia, nidanga na gawl hong na sakte ta, na khitui hong taksakte mai mah angtang taka Topan teci pan hun hong bawl lel ding ai ve. Tun Thang Khan Thawn a gen siasiate khawngin a nuai-ah na kaikai ta lel ai ve. I lawmpa ko pai ahi a. Comment loh ding te lah kilawm lo, comment ding te lah thadah pian. A khut uh gik kei ai. Galte mai-ah an hong lui lel i Topa ai ve. Tua mi dem nadinga Pasian tawh kizop ding bel hi zenzen loin, Pasian tawh nang mantak tawh na kizopna na man peuh leh, ai na, Roma lian 8:33 na nga ding ai ve. 31 hi zaw a neu. Topa ei lam hong kop peuh leh kua eite langah pang zo ding hiam? Tua pen i hehsial a sim ding hi lo in ah. Sia Khual kiangah i heh pian ciangah ei lamah Topa hong kop peuh leh pang zo ding hiam? Tua sim ding hi lo in ah, Topa nang lam hong kop ding na uh leh, nang Topa lam na kop lel leteh, mi nang lam hong kop loh ding patau om lo. Pasian nang lam hong kop loh hak ding a lauhuai hi in ah, Pasian tawh na kop theih nadinga kizopna thupha a nei ciat dingin ah Topan thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Mun tuamtuam pan zong kikhawm. Hei, pawl tuamtuam pan zong kikhawm, khua tuamtuam pan zong om kei, ka khuak hin ban zo lo. Nakpi takin i tutphah teng dim zihziah in ah tha ngah mahmah hang ei. Pawlpi tungah zong lungdam. Siapa bang Mali pek pana kithuah toto, Kawl lam pan kithuah to, tuni ciang hih bangin ah lungdamna thu hangin ah kimukhawm thei, na pulpit vuang ding zelzal thei kaite, kei bang thu ka thunget zawhna zong hi khol kei, a nunung lam bang zong USA hong paisak in zong ci khol kei. Visa ka lut dingin zong nga kim lo ka ciangah ka pek manin paisuk lelin ka van teng zong pua lo in ah paisuk thingtheng lelin ah. Tua a hiangah ngah cia zong cih cia a ngah hi pongmawk lelin ah. Tunin Topa hehpihna tawh na mainuai hong ding hi. Hiah Siakapi Khazih hanga galhang masa, ana gim masa, siapa tawh zong kimu kha ing, nakpi takin na lungdam ing cih, tunin pawlpi tungah lungdam ei cih hong pulak nuam ing ei le. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen.